Enefit Power on küll juriidiliselt suhteliselt uus ettevõte, kuid oma sisult väga pikaajalise ja rikkaliku kogemusega. Me moodustasime alates 1. jaanuarist kogu väärtusahela ja liitsime kokku senised kaevandused, logistika, energiatootmise koos vedelkütuste tootmisega. Ja nii sündis Enefit Power. Oma töötajate jaoks on väga tunnustav see, et me oleme parim tööandja ja parimaid praktikakohtade pakkujaid. Eelkõige me anname ühiskonnale energiat, aga ka majandusse väga suure panuse läbi SKP. Vedelkütused moodustasid kogu ekspordist eelmine aasta Statistikaameti andmetel peaaegu 10%. Meie rohepöörde fundamendiks on ringmajanduse põhimõttel toimiv kaasaegne keemiatööstus. Selleks kasutame taastuvatest energiaallikatest toodetavat elektrit ja töötleme ümber suures mahus jäätmeid, millest omakorda toodame väärtuslikke keemiakomponente.